Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Filipensenan 4, versíkulo 1 te ku 9, parti 2. Pablo ta papia di sinku tep ku nos por praktiká pa Dios duna nos pas. Warda nos mente i kurason tin union ku Hesus. E promé tep, keda semper kontentu. Goso ta un fruta di spiritu santu. Si nos falta goso, nos tin ku pidi Dios esaki. Tep dos, Amabilidat. Sea amabel. Amabilidat tambe ta un fruta di spiritu santu i un virtut. Tep tres, No preokupá. Den Mateo seis, versíkulo 34, Hesus ta siña nos no preokupá. No preokupá pa e dia di mañan, pasobra e dia di mañan ta preokupá pa su mes problema. Kada dia tin sufisiente problema di su mes. Pues tep tres di Pablo ta no preokupá. Tep kuater ta presentá bo petishon den orashon. Tin un bida di orashon. No tene miedu, no preokupá. Dios ta take care. Kuantu bes nos ta resa pa dia? Kuantu bes nos ta komuniká ku Dios? Tur kos ku nos mester, tur kos ku nos tin nesesidat di dje, nos nesesidatnan, papia ku Dios, pidi Dios pa Dios por yena esaki. Tur tópiko ta koi papia ku Dios. Diferensha entre orashon i petishon ta ku orashon ta un palabra mas amplio pa komunikashon ku Dios. Bo por alabá, adorá, gradisí, sklama, pidi den orashon. I petishon ta dirigí pa pidi Dios algu. pa hasi algu pa bo. Keme un petishon ta un fabor bo ta pidi Dios pa hasi. Hopi orashon no ta ser kontestá pasobra nos no ta pidi Dios nada. Loke Pablo ta siña nos ta hasi bo petishon konosí serka Dios. Nos pidi, Dios ta duna. Pasobra esei ta pará tambe den Mateo kaminda e ta splika ku Dios ta skucha orashon. Anto ta p'esei nos mester tin e konvikshon ku nos pidi, nos ta haña. Gradisimentu ta tep sinku. Tep sinku ta gradisimentu. Hasi orashon i gradisí. No keha i keda yora ku un spiritu di krítika i kehamentu, pero gradisí. Gradisí ku fe ku Dios a skucha bo orashon i ta kontestá e orashon. Dios ta hasi e petishon bira posibel. E ta hasi e fabor. E ta traha un kaminda i e posibilidat pa bo petishon realisá. E pas di Dios ku ta surpasá tur komprondementu lo warda nos kurason i mente den Hesus. Poder di mente, poder di pensa, poder di konosementu, poder di komprondementu ta mas ayá i mas leu ku tur kos. Pas ta un virtut, un regalo di Dios, un fruta di spiritu santu. Nos ta drenta den un relashon ku Dios den e trabou ku Hesus a hasi i bo mester por eksperenshá esaki. Pas ta algu ku bo mes mester sinti i tin. E mester bira un eksperensha propio. E ta pasa tur komprondementu. Dios ta warda nos kurason i nos mente. Dios ta nos fòrti, un kastel pa nos biba den. Hende ku pèrdè mente òf kurason mester ta mas konektá ku Dios i haña e pas di Dios. Ta p'esei, ora ku un hende pèrdè kalma, ora un hende pèrdè pas, resa kuné i lag'el ta mas konektá ku Dios. Pablo ta terminá. pa nos pensa loke ta bèrdat, loke ta pa nos bienestar i ta bon pa nos alma. Ora bo ta na pas i tin pas, bo por kosechá e frutanan di spiritu santu i bo por pone nan den bo mente, den bo kurason i den henter bo ser. Anto algun dje frutanan ta noblesa, hustisia, puresa, amor, virtut, alabansa, bondat, bon hablar i reporte, tur e virtutnan aki, tur e konseptonan aki, tur e frutanan aki ta kosnan ku nos por meditá riba esaki pa nos por renobá nos mente, transformá nos mente, kambia. Den Romanonan 12, versíkulo 2 i den Korintionan, 2 Korintionan vers, kapítulo 10, versíkulo 5, nos por focus mas riba dje pa nos por saka tur lokual ku ta malu fo'i nos mente i saka kos ku no ta bon, ku ta bai kontra di Dios su boluntat i kontra konosementu di Dios i hiba nan tur aki na obedensha den Kristu. Praktiká, praktiká i praktiká. Praktiká loke ta robes i malu, nos tin ku kapturá nan i pone nan den obedensha serka Kristu. Pues e práktika di e obedensha i den ku nos ta duna na Dios i e práktika ku nos ta buta tur kos ku nos ta pensa malu, robes, tur e kosnan negativo nos ta buta nan bou di e krus di Hesus den e obedensha serka Kristu ta un práktika ku lo elevá nos alma i nos spiritu, nos mente i nos ser pa asina ei nos por tin tur e sinku tepnan aki ku Pablo a duna nos. Keda semper kontentu, keda amabel, no preokupá, presentá bo orashon dilanti di Dios i keda gradisido. Anto e ora ei nos ta pensa semper loke ta bèrdat, loke ta pa nos bienestar i ta bon pa nos alma. Have fun with the journey.